Fung kaham kai tesha hai lam shopiro tini nani ketal video kai tini gang gang fungo datin basa kang ka basa wei kisa bairo nokri nai mase amsa ke shari bang suka ka omo kang ka shari kom siko asu phaibe ko kani bo amsa kaham kai decoration ro sungbaya ko tini complete khai renai ke khanang ke to chalai nanglai engna hingke ba omoni srapso tongkhang ke no amsa ke tebo shari bang suka nahadi ukulugo kunfano nukjagliya pura ekdom mane shari bangai decoration chunse sijakliya amsa ke shari bang suka kete se sinimo banthor ganani bai tebo mane kchango nobarok shibong ga gana o pokri bo tongmani bagai ke tabung kang gani je kok sumpro mane shopai mani khulugui nai je rong tongbai kha hanai tini kisa khulugui nai grana hini khulugui tongmani khnani pore hingke to omorok samung nangnai hingke ba kisa khulugui ti kisa bail khe khai risuan hanai mani rok bo ubro jabro khe dajang ni bagui kaham khe rutugui se mambai liya baksang bujaga o dawai rwjakbai kha ke tabuk se kisa bail khe alada khe makeup ni mani rok no alada khe tonui rwbai sinai ke tamni khe ulo abono bisi nangkhungnai kwmakang khe mangla haini bagui mu jotono bus khaipai bisinai hingke fungo amsa khe shari bangmani lama pondo so nukjakliya ke tabuk hingke to satung tungui paikha satung hingke market tongfuka tini hingka gano decoration rok jotono complete wngbai sinai hingke te norok no funukani tei tini nani video no bo paithak jora nai tongdi 2000 years later. Bazar pai sopai ka hingka bike ke hero spa khaina thango hingka angkhe kisa mokolbori swijak emne kani swina naiya tokono yang saka kisa sinai hingke omono kisa mil khaina mokolbori bo miliya hala yang side ni naithogo yang ni sitra yang bo naisiri mongko borok swrungbai mani kote tamo price rok da manjak tong price rok manjak kare hala o jaga o te skin bota masak drying khani skin as dry mane motabuk mane cream asake pok khe phului phaika haini bagi se makhano kisa thasung ma haini tong ingen khara mora hain phati boi o jaga o bukor kungma haini tong kham ke bai phaigra sitem bai payment pore angbo mokolbori sijak sinai kisa hingkate bazar habai kisa mani rok pai thangnai tini no ani last bazar hingke khanang ke to chalai nanglai gani o video buhurjano upload khaijak kaham khe saimaya ko buhurjani khlaijak jebu sobai mano upload khainai baini no khaima nukui angsa khaijak musungui tongso nan bwkhanai market no tongsuka agi khlaimani bagui haini bagui ang khlailiya tongsitung hnai hingke ko thangtui no fan bo paina nanghunai kisa fan habui nai tongmani hingke dam miliya wngui to ang fan rok naliya hingke yango hain koyekta manui bahai rok tong hnai mane agini kwchangma no manui rok bo mane kono kaham kwrui bazar o bori kutung tlangui thanglaijakliya mane dati no phailaya no nogo hnai amose pura hor wngui thangha kono mote se nogo sokaisio bike o bo amsa khe kwchang suka tini tabung khe ang norok no ani decoration kisa phunuknai haifano ang je sanma moti to borok khlai rui maliya hingke toboni haino kisa milikha asung milaya bo hwnui maliya tofano ang je naima hai wnglaya ta haino tongthong paikha chonui mahansio naikha hingke bo rang ma ganang hai tofan te tam khaisinai hingke hiko funugan ang tab kaham khe borok sungmani bo amsa khe chaya wngui thangka haini bagui ri mo hai pusugi hai chungsio hingke yang sakani simi se sungna tongmani amsa borok ordek ni simi sungui ulta pulta hingke yang ke ri sogya hingke haike se riui ma risio hingke mo hingke toiko sakani hingko ke khana rogo se carpet bo phaisinai tini to borok kam pairi maliya ke khana bo phaisinai ta gatabo kisa lama side funugana mongke to lama mohaino tei kundo asa kwrui je rwmani rwkha ta borok mane swnambai ko mongke chajaknaini hingke ayang tebo kologma tongpodo sinimo bo motamuti logo funukpano funukbaya bai baksa hingke mo khana se kam pairibainai hingke gate ni bo tongkho hingke o decoration rok bai bo amsa kwma walai suka nijini borok buji udo bong borok rok bujiya jespano sade bujiya wngya nijini borok no kaham ma hwnka amsa ke o kwcharo ni toso tongkho amo khana khlaibainai
Oke tabuk yang lama passing. Yang kita pan thorse. Yang ko jaga gate ngai ta. Enggak amo tongko. Amo complete na to khanang sinai. Enggak khana tesa kaham ke phunuk siwan. Enggak tini ode video khlai. Khana ode khlai siwan ta enggak khana enggak tani chalai nang lai enggak borok khana fungjara ono pai mane pairi ma paisinai. Nara asuk kesang mani hokose nokori tongsio ka angbo musanya hairok da no hunai lomphoro kanai nyakha khunjorong ni rok kanai nyakha loke kanja tong mani musanya haing jadi ba borok rok gahani bagino kanai nyakha sakang loke musanya haing masine katabo nogo thanganai kesang suka ma Among gani maisa ma jagani gomorok bo kisa funuge resiwan norong no bisingni bahairok naidi ke te kuno to khaise ko table cover rok rojak ko ke te table rok bo thebajak ko amrok jotono khana angba sinai sung tabu horong ke chicken biryani chalai biryani pa mo busuk sa mairum dara pa bahai moton tam han puto 5 kg gata wani baring ke pias helam nani pias helabai pai bai granai iko mai bo ode munka yang gong kan kai chicken iko kutui tongo mau kan kai berry star dahan amota bahai ulta kai ulah ready 1 2 3 start ing khala surai hoise surai mo jono khopta sangan bole borok kobang ma gan chicken nai kenai ani chicken wow tasting snai boro dini apono kumu sable risa de khanga chakhamu na lamawo khana pa nai mana boro tor ro phanya ba kok bang tong na sungde amanda rang chikre tabung kang o chicken muni sakawo je sini half mane mai munjak obono riwi danai ge sangwasi pano to songwi nai je khodo mane tini no puila songlayo mane bufurun simi bo chana hamane somai male ngai chai male li angka tini se kisa khalai salai sinai hene ke tini ke songbo tongba yo hangka ba tini jotono palka chasiwan hanai gengka iko muni saka mai rekha ge tabung kang ke rose water dahan omorokha omoni pore ko omono tamse food color dahana tamba hana abole saimale ado mane bung naijekle ta fru powi thangka gengkai ko omo bore wirka aboni pore hingkangke jang pias baja khaimani no rosinai ge naitongni iko munkha tabole pura kahama khai sini chicken biryani ke tabung kangke palbak sa chugui chala sinai ani putung ke to tebu chana musungjak soka bo marken thokjago gabono saka asukja chugui bokisa chawina legenai tebu frole masa sinai amte haike asugui rok Chawaya kui pai lekha ngai sinok angka to bai mane sinok ni bai ngai sinok gana ni bai kepi te ke song phai lejak jotono help khai lengani bagai keborong ke phate sui dong dini no phate rok suya ko layo ke khawi toni roba sina hinai ke khana angka to kam pai lekla khana ngai tinin bagai amsung nung sina friend chong noro bahan next vlog mala shwana tata